Iakode a·gilsak gimikode manija, indiba an·ching India gimiko maniskaenga. Maina manienga inoba, dingtangmancha ia Dengue Day, National Dengue Day ineming an·chingara manderangna dengue-ara maidakgipa sabisi ong·achim, maidake changpenga nangachim, maidake batrorokgipachim, iako ma·sie agantalatna gita cholko on·enga. Beben an·ching July jaoba Anti Dengue Month-ko manigen. Aro mikkang jao, June jaode Anti Malaria Month-ko manigen. An·ching Malaria Day-koba na·simang maniangaha 25th February of every month mo. Da·alo an·ching National Day-ko gisik ra·on iano da·si an·chingni gimikan aganangaha to connect to community to control dengue. An·ching iako chinga staff-rara manieming agangrike lap dongja. Chinga community-chi re·angna nanggen. Skul bi·sarangna aganna nanggen. Songni manderangna ma·siatna nanggen. Teacher-rangna ma·siatna nanggen. Uni giminsa chingade Teachers Training School Education College-o mania. Uano Garo Hills-ni bang·a teacher-rang donga ine chingna principal agana. Khasi Hills-ni donga, Jaintia Hills-niba donga ine aganenga. Uni gimin bia chingko mol·molaha, na·song maiba program-rang dongode, chingo teachers-rang bang·a. Ia teachers-rangara re·angpile, dingtang dingtang school-rango na·songni skie agantalate on·gipako aganroroanggen. Unode an·chingni message-ara songgimik nokgimik gapgen. Da·aloba ino students-rang bang·a, dingtang dingtang songni nokni ong·engen, chiring para mangmangni ong·jaengen student-rang mo. Na·song an·tangtang re·ange da·alo maiko na·simangna skiataha, aganataha, maiko an·ching iano discuss ka·aha, golpo ka·aha, iako ka·sapae re·ange golpopibo. Ne, noktangtangchi atamo sokange, aue miksue, na·song ripengskarang baksa, cha ringang ringang, mo, mi cha·ang cha·ang, golpona man·a. An·chingde golpona hai re·babo ine chimonge golpona maming saloba man·jawa. Ian daka cholrangko an·ching ra·na nanggen, an·tangtangni ma·gipa pagipanaba na·song skie on·na man·gen, da·al knanggipako. Man·ama man·jawa student-rang? Golpoma golpojawa da·alni program-ko? Golpogen mo. Saobarangkode chinga ma·sia ne, badiaba songni chinga singpilgen, ma·gipa pagiparangchi mo. Nigimin dengue, dengue ine pangnan an·ching aganronga. Iaba vector borne disease-rangoni mingsa, gangguchi man·gipa sabisioni mingsa. Gangguchi man·gipa sabisi mingbonga mingdok donga. Iakon bokode, skanggipa ong·jok, ganggu chikanichi man·gipa skanggipa ong·jok malaria. Aro gnigipa ong·jok dengue, chikungunya. Gittamgipa ong·jok maia? Ma·siama badiaba student? Man·a ong·ode jak soangbode. Uaba gift man·gen. Sao man·gen iko? Jerangan man·a, chinga instant gift donanggen, da·o mingsako mangmang man·ode. Iade an·chingni Garo Hills-o ong·enga. Ne? Dengue, malaria, chikungunya, aro maia? Saoba aganna man·genma? Teacher-rangoni aganna man·genma? Mo, iade homework donangagenok, indide na·song gift ra·na sikjakon. Oe, na·song aro prize ra·na sikjakon, memang homework donangagenok ne. Indiba, student-rangna mongsongbate. Uni gimin sandi na·song poraibo. Anga indiba da·o aganatna, ia awareness ong·ani gimin dengue, chikungunya, malaria, Japanese encephalitis. Knama knakuja? Knama knakuja? Knakujana bi·sarang. JE-ni knama knaja? Bo, an·chingni knaiming golpojaode, an·chingni taningode register ong·rikjana. Golpo taitaiosa gisik ra·roroana. Malaria, dengue, chikungunya, Japanese encephalitis, aro da·o ge·sa donga, filariasis. Iaba donga an·ching Garo Hills-o. Chinga Rombagrini saksa suspected case filariasis-ni madamba chingna aganata. Ua case-ko chinga blood test-rang ka·e niaha, indiba beben bio jo·ongko man·ja. Filariasis-ni jo·ongko man·ja. Indiba bini sign symptoms aro biko nikani gitade ja·a boenga, ripombaenga, ua ja·an an·chingni ua mongma ja·a gita dake ripombaenga. Mo, ian dakgiparang songo noko dongode, na·song ukoba report-bo. So, iaba gangguchi man·gipa sabisirangoni mingsa ong·a. Man·genkonba da·ode gimikan mingna, mai mai sabisi donga gangguchi man·gipa? Mingatebode, mingatene. Mingatbode, nana? Mingateba ka·chana nangja. Malaria ong·a ong·ja? Aro dengue, aro chikungunya mingataha aro Japanese encephalitis, aro filariasis, ne? Iako gisik ra·pabo. Haida eden na·songni school-oba exam-rangba sokainaba donga. Mo, aro health education-o dongchongmota anga ma·sia. Na·song class 9, 10 ong·giparangde poraienggnok. Unigimin na·songnade health department-ni gita bang·a program-rangko on·enga. Uno ka·sapae na·song gisik ra·pabo, gisik ra·rikbo, aro iarangni bidingo golpo rikrikbo. So, da·o dengue inon anga aganna ska. Dengue-de maia dakana, da·si aganangjok gimikan viral disease. Viral-sa, parasite-chi ong·ja, bacteria-chi ong·ja. Ne, uko gisik ra·bo, viral. Viral inon mai dakana? Virus-chi man·atgipa sabisi ong·ani gimin mai ong·a bera? An·chingo sam dongja. Virus-nade sam dongja. Uni giminsa prevention-na chinga control ka·na gita prevention-na pangnan aganronga. An·tangtangko naljokete donbo. Ganggu chikatnabe. Ganggu bitchi chiramko nosto ka·bo. Dengue sabisioni chelchakbo an·tangko ine aganrongamo. Aro virus-chi ong·ani gimin sam dongja. Sam dongjaode mai daken an·chingara? An·ching uni gimin an·ching treatment ra·jawama, doctor-rangchi i·jawama, health facility ASHA-rangna aganjawama? Aganna nanggen, maina iaba bilongen contagious disease ine agana, bilongen sana gita man·a. Na·songna anga chinrangko aganatna. Dengue saa ong·ode, maidake na·song ma·sigen, ia dengue saenga inema. Skanggipa ong·jok sko sagen, malaria gitan sko sagen, be·en dingpetpetgen, be·en ding·aba 100 and above, 102, 103, 104 degree-rangonaba sokna gita man·a. Bilongen fever ong·gen. Uni ja·mano mai ong·gen, fever ong·ani ja·mano wakalgen, ok sagen, aro joint sagenna. Ja·jak bilongen be·tongna ma·a gita sagenna. Bilongen chimite sagenna. Uni giminsa English-chide, ia dengue sabisikode break bone fever ineba agana. Ne? Ja·jak bilongen joint sa·dikana. Uni ja·manode ia mikron go·ok name sa·dikgen. Retro-orbital pain ine agana. Aro mingsa chinara ong·jok rashes. Rashes mane mai an·ching sal chakema salmisi na gita dake nagipa ong·ja. Sasepna gita nagipa ong·ja. An·chingni be·enrango chonchonni sutotak gita, sutotak gita, bang·emang nikgen na·song an·tango rashes-rangko ne. Uara maini gimin rashes ong·engana, be·en na gita nikengana, uara dengue saani gimin ning·o donggipa capillaries, haida student-rang ma·sigenmo, ua chonchonna ja·dilrangoni mai ong·enga, choteming an·chi ong·enga, an·chi ong·a. An·chi ong·ani giminsa uara bleeding points ine aganamo, internal bleeding points ong·ani gimin, an·chingara, an·chingni bigilni ka·mao nikatgen, chonchonni maiba an·chi ong·ani dagirangko nikatgen. Sutota gita, sutota gita, sutota gita. Uko chinga rashes ine agana. Uni ja·manode ua somoi chachao na·song hospital-chi re·jaode, treatment ra·jaode, serious ong·naba man·a. Ne, maina dengue-o two types donga, dengue hemorrhagic fever aro dengue shock syndrome. Shock syndrome inon maiko aganenga, rang·san an·chingni internal bleeding ong·emingna an·chingni pressure down ong·gen, sibokang jolgen manderang. Ma·sijok? Uni giminsa pangnan hospital-chi i·bo ine agana. Haida gingtingrangoni an·chi ong·naba donga, waringrangoniba an·chi ong·naba donga, je biaponiba an·chi ong·naba donga, aro mandeara bilongen weak ong·gen. Malaria saode an·chingara be·en ding·e sita ding·a dakabamo, jiljilabamo, uarangde dongjawa, indiba da·o angni agangipa chinrang dongjok. Uni giminsa, na·songni songrango ASHA-rang donga. Na·song ASHA-rangchi skanggipa fever ong·on iangchengbo, iange nibo, bisongna aganbo, unode haida malaria-ko test ka·e ninaba donga. Malaria negative ong·ode, na·song an·tangtangko clear ong·gen, iade malaria ong·jasa. Indiba sade sabibenga, uni gimin doctor-chi re·na gita nanggen, ba hospital-chi re·na nangchongmotgen. Maming saloba pharmacist ba banoba dokan on·gipa samrangko ra·e ringpanabe. Iade bilongen danger-sa. Fatal ong·naba man·a, mande siaonaba sokna man·a, dengue-ni gimin. Ne? Ua mingsa. Aro dengue-ko aganon, dengue-ara types bang·a. 1, 2, 3, 4 ine agana. Dengue 1, dengue 2, dengue 3, dengue 4. Uara serotype dingtang dingtang dengue-ni serotypes ine agana, chingade types-rang donga. Ia bilsi judisa na·a dengue 1-chi infection man·eming saa ong·ode, na·a virus ong·ani gimin an·tangko care ka·ani gimin nampilnaba donga. Mikkang bilsiba na·a judisa dengue 1-na expose ong·ode na·ade dengue 1-kode man·piljawajok. Na·ade immune system develop ka·gnok. Indiba dengue 2, dengue 3 circulating virus-ko an·ching ma·sijamo. Dengue 2-chi na·a expose ong·eming dengue 2-ko man·aha ong·ode aro serious ong·bate sabatgen ine agana. Mo, uni giminsa an·chingara bilongen dengue-naba simsakna nanga. Maina samara dongja, vaccine-ba ina bikotkuja. Uni gimin bilongen an·ching changpenganio, an·ching bilakbate iko changpengna gita joton ka·na nanggen. Uni ja·manode anga uako aganatna ska, treatment dongjamo. Indiba songo noko na·simang judisa alam-alangsan saenga, doctor-chide angjok, samba ra·baha, dengue-ha, dengue sabisina ine ma·sia ong·ode, simple treatment-ko anga na·simangna aganatna ska, na·songnade samde on·atgen, unbaksana fluids ine agana, fruit juice ine aganako bang·e ringna gita nangana, dengue-nade. Ne? Cha·ani ringaniko nama namako cha·bo ine aganjawa, ianode fluid ine aganamo, ringanirangko. Na·ara dehydrated ong·gen ba nang·o be·eno chimonggipa chiara bon·angrorogen, ra·angrorogen. Uko man·pilna gita an·chingara fruit juice ine agana. Lemon juice ong·bo, dal water ong·bo, mo, jeba juice, kakchi juice ong·china, apple juice, narikel juice ong·china, ua bitchi ong·china, indakgiparangko an·chingara bang·e ringna gita nangana. Doctor-ni sam on·an baksana. Aro neng·takna gita nangana. Mo, uiakonba ok re·anaba apsan daken an·ching dehydrated ong·ode dakamo, apsan daken dengue sabisioba bang·e ringna gita nangana. Cha·ana bate ringaniko ringna gita nangana. Uaba mingsa. Indake an·chingna changpenganikode an·chingni entomologist aganangjok. Omong